Nonu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, foin lalais aprova ona lei alterasaun dívidas públikas. Bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, nia mós informa kona-ba alterasaun lei dívidas públikas ne'ebé nonu Governu Konstitusionál aprova. Xefe Governu dehan, Timor-Leste sorte iha fundu petróleu, tanba rai barak ukun an kleur ona, maibé osan laiha. Primeiru-Ministru dehan, iha kuatru governu mós halo investimentu fundu petróleu nian, no investimentu ne'ebé governu investe simu lukru liu biliaun 9. Halo investimentu fundu petróleu nian, desde 2000, desde kuartu governu to'o agora, investimentu ne'ebé ita investe depois simu lukru ne'e mais de 9 bilhões. Ita-nia investimentu fundu petróleu ne'e. Ohin ne'e maka ho empréstimu ita selu neineik ho jurus, mas jurus ki'ik, selu neineik hodi fundu petróleu bele iha montante di'ak nafatin hodi ita bele investe nafatin. Emerenciana Pinto, STL News.